Хәлыбзиақәа, аефир аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара». Аԥсни уи анҭыҵи имҩаԥысуа ахҭыс хадақәа шәзеиҭарҳәоит ажәабжьқәа рредакциа ажурналистцәа. Уажәтәи ҳҭыжьымҭаҿы ишәыдаагалоит. Аԥсны Жәлар Реизара адепутатцәа анхарҭа иадҳәало азакәанҭҵаратә актқәа аиҭакрақәа аларгалеит. Амашәырқәа рыԥырҟәҟәааразы аиқәырхаҩцәа аҳәара ҟарҵоит ауааԥсыреи асасцәеи агәҽанызаара аадырԥшырц. Корреспондентцәа иҭырҵааит, ирацәоума афизика-математикатә факультет алызхуа абитуриентцәа, насгьы азанааҭ аушьҭымҭацәа рхы ззыркуа иарбан усуроу. Акурорттә сезон шаатыз еиԥш, амашәырқәагьы рыӡбахә ҳаҳауа иалагеит. Амшыни ашьхеи рҿы еиҳаракгьы агәҽанызаара аарԥштәуп. Аԥсны аҭагылазаашьа ҷыдақәа рминистрра аԥхын аамҭа рҽазыҟарҵоит, аиқәырхаҩцәа русура шьақәыргыланы ирымоуп. Иахьатәи ҳанҵамҭа азкуп амашәыр даҽа машәырк ахылҿиаар шалшо. Аиқәырхаҩцәа абжьгарақәа ҟарҵоит ауааԥсыреи асасцәеи рахь. Ажәабжь ациҵоит Алхас Ԥсардиа. Амшын иҭало ауааԥсыра рзыҳәан ҷыдала иаԥҵоуп аԥҟарақәа, изықәныҟәар акәу. Урҭ рықәымныҟәара иахылҿиаар алшоит амашәырқәа. Уажә ишәзеиҭаҳҳәар ҳҭахуп уажәааигәа иҟалаз хҭыск. Амшын иҭало ауааԥсыра ибзиаӡаны ирдыруазароуп рыԥсҭазаара ашәарҭара иҭамгыларц азы агәҽанызаара шхымԥадатәиу. Уажәааигәа Гәдоуҭа араион иахьаҵанакуа амшын аԥшаҳәаҟны аӡиӡаа ҟәрылоз Урыстәыла атәылауаҩ иԥсы еиқәырхан, аха аиқәырхаҩ ихаҭа иԥсҭазаара ашәарҭара иҭаиргылеит. Уа, нас, ауаа дырбеит, иҿырҭит, иԥсы еиқәдырхарц аӡәы дыҟазар ҳәа. Аҭагылазаашьа ҷыдақәа рзы аминистр ахь аҭел иасит, аха хәыҷык аамҭа ҵит. Нас уа аҷкәын игылаз, Мурман Акопиа, дыӡсо, ауаҩы иԥсы еиқәсырхоит ҳәа дыӡсо дцеит уи иахь. 200 метра иназынаԥшуа ибжьан амшын аҟәараҟынӡа, ацхыраара ҟазҵоз еилиршеит абжараҟынӡа иӡааҟәрылоз иаагара, аха иаргьы данааԥса, имч-мхо иалагеит. Ҳа ҳҿы аус зуа ҳинспектор аӷба иманы уахь дара рахь деихеит, аҿықәахь инаиган, иԥсы еиқәирхеит ҳәа убыс иазгәаҭоуп. Ацхыраара аҟаҵараан ауаҩԥсы идыруазароуп аҭагылазаашьа ишәаны, изаны азнеира шаҭаху, аспециалист ида аҭагылазаашьа алҵра ашәарҭара шацу рҳәоит аспециалистцәа. Зегьы ираҳҳәоит, убыс иҟарымҵаларц уҩыза аус, ауаҩы џьара ирбозар, ихараны амшын дагазар, аӷбақәа, нас аԥхын ишаҳдыруа, аӷбақәа рацәаны аус руеит амшын аҿықәаҟын. Ирықәҿырҭыр, аԥсеиқәырхатә аизгақәа рымоуп урҭ. Амшын инаҷыдангьы ашьха ҭыԥқәагьы ашәарҭара рыцуп. Аҭагылазаашьа ҷыдақәа рзы аминистрра ааԥхьара ҟанаҵоит агәҽанызаара аадырԥшларц аҭыԥантәи ауааԥсыра реиԥш, еиҳаракгьы аратәи аҭыԥқәа ззымдыруа асасцәа. Нас Аԥсны зегьы ҳазкуп, раионцыԥхьаӡа иҟоуп МЧС, аха ашьхара иазку ҳара ҳауп, нас уа ҳаннеилак аҭыԥ аҟны аҷкәынцәа ҳзымхозар, уа иҟақәоу аҷкәынцәа ҳхы иаҳархәоит, нас ажәлар ҳацхраауеит, ақыҭа жәлар ашәарыцаҩцәагьы ҳавагылоит, практика аҟны ирацәаҩуп, имҳәакәа ашьхара ицо ирацәаҩуп, фирмақәа Урыстәылантәи иааны ихазгалақәо, убас иҟақәоу ртәы хәыҷык иуадаҩуп рхылаԥшра, избан акәзар, амашәыр ҟалеит анырҳәалак ҳахьцо, аҭыԥ еилаҳкаанӡа уи рызегьы аамҭа ҳацәцоит. Аҵасқәа шәрыцныҟәаны ашьха шәхалала, шәыхәпату ақәшәҵала, ашьха лыԥха шәымазаат, шәызцо дгәашәҭала, шәахьцо гәашәҭала. Ихымԥадатәиуп агәҽанызаара аарԥшра, ашәарҭара ҟамларазын. Иахьатәи аамҭазын аҭагылазаашьа ҷыдақәа рзы аминистрра амаҵ азызуа иахьынӡалшо аусурақәа мҩаԥыргоит, алабжьарақәа ҟарҵоит ауааԥсыра рышҟа ишаҭаху еиԥш рхы иацклаԥшларц азы. Зхы зыхьчо Анцәагьы дихьчоит. Алхас Ԥсардиа, Заур Лиев, Аԥсуа телехәаԥшра. Имҩаԥысит Аԥсны жәлар асессиа аилатәара. Адепутатцәа аҳәынҭқарра ахадарахьи адепутатра ицои акандидатцәа рықәратә ҳәаақәа шьҭырымхӡеит. Аминистрцәа реилазааразы Аконституциатә закәан акәзар, аиҭакрақәа аларгалеит. Уи азиндырратә еиқәымшәарақәа ирызкуп. Иӡбан акадртә зҵаарақәа. Гәыԥҩык аӡбаҩцәа шьақәырӷәӷәан. Асессиа аилатәара аҟынтәи анҵамҭа азлырхиеит Шьазина Ханагәыԥҳа. Жәлар реизара аилатәара алагамҭазы Аԥсны Жәлар Рџьынџьтәылатә еибашьра аветеран, Аԥсны жәлар рсахьаҭыхыҩ Баҭал Џьапуа амилаҭтә культура аҿиараҿы илагала ҷыдазы Жәлар реизара апарламент аҳаҭыртә шәҟәы ианаршьеит. Ақәҵара даԥхьеит апарламент аиҳабы Лаша Ашәба. Саур Гәыгәынӡаны гәыкала исыдыскыло, саасҭагьы изықәнаго ыҟоуп, убырҭ ишәҳәашәмыршҭын. Ари аус даара ибзиоуп, ауаҩы игәы шьҭнахуеит. Нас ажәларгьы ианынаԥшы-ааԥшлакгьы, абааԥсы, арҭ аҷкәынцәа аӡәгьы дырхашҭӡом, Анцәа иныҳәааит ҳәа, убыс шәус маншәалахо шәҳәо, иқәшәо Анцәа иҟаиҵааит, бзиара шәымазааит зегьы. Иҭабуп идуӡӡан. Аилатәара амш хәаԥштәаҿ иқәгылан акадртә зҵаарақәа. Иреиҳаӡоу аӡбарҭа аӡбаҩцәас иҟаҵоуп Мимоза Цәышԥҳаи Генри Гамсаниеи, арбитражтә ӡбарҭа аӡбаҩыс Кама Џьапуаԥҳа, Зарина Габеевеи Инар Кәарҷиеи аҳҭнықалақь ақалақьтә ӡбарҭа аӡбаҩцәас ишьақәырӷәӷәоуп. Игорь Агәмаа Гәылрыԥшь араион аӡбаҩыс деиҭалхуп. Арратә ӡбарҭа аӡбаҩцәас ишьақәырӷәӷәоуп Дмитри Гагулиеи Есма Бжьаниаԥҳаи. Уи азы аӡбамҭа рыдыркылеит адепутатцәа маӡалатәи абжьыҭарала. Иҭабуп агәра ахьаашәырԥшыз, шәыбжьқәа ахьҳашәҭаз, шәахьынхәааз, ҳаргьы ҳаԥсахаат. Иҭабуп. Сара иаахтны исҳәоит, аӡәгьы мап шәцәыскӡом. Ақәҿиара шәалашәаз, амала исҭаху шәус аҟны иааԥшны аиашара ианышәыӡбо аус аҟны аԥхьа инаргыланы ауаҩра акәымкәа, азакәан аԥхьа иргыланы, нас ауаҩра иашьҭаргыланы убри иҟашәҵо зегьы убыс Анцәа ишәалеишьа. Адепутатцәеи Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахадеи рықәратә ценз аизырҳаразы Аконституциа аиҭакрақәа ралагаларазы ақәҵара иазааҭгылеит адепутатцәа. Дауҭ Ҟәытаба апарламент ахь акандидатцәа рықәра аҳәаа 30 шықәса ҳәа ашьақәыргыларазы ажәалагала ҟаиҵеит. Адепутат Геннади Ҵлаиа иҟаиҵаз ажәалагалала 25 шықәса инаркны, апарламент ахантәаҩы Лаша Ашәба аҳәынҭқарра ахадарахьы акандидатцәа рзы еиҵоу ақәра аҳәаа 40 шықәса, иреиҳау 70 шықәса ҳәа ашьақәыргыларазы ажәалагала ҟаиҵеит. Хаз-хазы абжьаҭара мҩаԥаҳгозар, иаҳҳәап, акаҿы мап ацәаҳкуазар, даҽакы ҳадгылозар, иара азакәан апроект ихылҿиаауа ҳадаҳкыло даанагома, мамзаргьы аказы мап ацәаҳкыр, агьи ҳадгылар, азакәан апроект аусура иалагома? Абжьаҳҭар, иаур, егьырҭ амур, нас даҽазнык ҳара ажәа аҳҭоит иара азакәан, да, ишеимоу. Убри ҟалар, нас убас иҟалоит, аҳәынҭқарра ахада изыҳәан Лаша Нугзар-иԥа ишиҳәаз еиԥш иҟалоит, егьи аанхоит ишыҟац. Ааи, 25 шықәса, 25 шықәса. Убас ауп ишыҟало. Аԥсахрақәа иахәҭоу абыжьқәа ахьырмоуз аҟынтәи азҵаара ахәаԥшра аҟынтәи иқәган. Аҳәынҭқарра ахадарахьы адепутатрахь ицо акандидатцәа рықәратә ҳәаа шьҭырхӡом. Анаҩс адепутатцәа Жәлар Реизарахь адепутатцәа ралхразы Аконституциатә закәан аиҭакрақәа ралагаларазы ақәҵара иахәаԥшит. Уи инақәыршәаны ихымԥадатәиу адгаларақәа рыбжьара иалкаауп. Акандидатцәа хәышықәса иреиҵамкәа Аԥсны инхозароуп. Аҳәынҭқарратә аԥсуа бызшәеи аурыс бызшәеи рдырра, уи гәарҭоит алхратә комиссиа хада алингвистикатә комиссиа. Аԥсны зықәра наӡахьоу атәылауаа апарламенттә алхрақәа аназгәаҭаха амш инаркны аихшьаалақәа ҟаҵахаанӡа рынхарҭа ҭыԥ аԥсахра ақәиҭымтәра, атәым тәылауаа аҳәаанырцәтәи адунеи зегьтәи аиҿкаарақәа алхрақәа рҽазыҟаҵареи рымҩаԥгареи, акандидатцәа рықәыргылареи аусмҩаԥгатәқәа рылахәхара ақәиҭымтәра, алхратә кампаниа даҽа формак ала алахәхарагьы ҟалом. Атәым тәылауаа, атәылауаҩра змам ауаа, аҭҵаарақәеи асоциологиатә ҭҵаарақәеи рымҩаԥгара ақәиҭымтәра, апарламент ахь алхрақәа ирыдҳәалазар, адепутатцәа ргәаанагарақәа еибарҳәеит. Асоциалтә даҟьақәа рҿы аамҭа змаз зегьы ахҳәаарҭеит, жәаҳәарада, адепутатцәа абызшәа иҿагылоуп рҳәеит, шьоукы абызшәа иадгылоуп рҳәеит. Анцәа иҟынтә, афбатәи ааԥхьара Жәлар Реизара ирыдыркылахьан 2022 шықәса азыҳәан. Иара амч аиуеит ажьырныҳәа 1, 2027 шықәса азыҳәан. Убыс еиԥш иҟан ацәажәарақәа, абри Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада ақәра азҵаара, мамзаргьы Жәлар Реизара ақәра азҵаара иҟаҳамҵап еидҵаны. Абри еидыхны иахьа азҵаара ҳамазгьы руак алыҵшәа шоуз агәра шәсыргоит. Сара убыс сгәы иаанагоит. Абри ҳахьыз аҩыза ҳмыхьырц азыҳәан, абра зегь раасҭа ихадоу абызшәа атәоуп, са сгәаанагарала. Сара сыздырам уи, нас уи аколлегацәа ргәаанагарақәа ыҟоуп, абри актәи азҵаара иқәгылоу, саргьы сазыразӡам, ииашаны. Хәышықәса иҟазаара инеиԥынкыланы. Зегь раԥхьа игылоу, ишышәҳәаз еиԥш, ашьақәырӷәӷәара ауадаҩра ҳцәырнагоит, иҩбахаз, аӡәы дычмазаҩхар ауеит, аӡәы аҵара иҵозар ауеит, зҳәаз еиԥш, уи сара зынӡаск иахәҭоуп ҳәа исыԥхьаӡаӡом. Шьоукы-шьоук хымз рҳәеит, шьоукы-шьоук шықәсык рҳәеит, аха. Сара хаҭала усызҵаауазар, ари изыдгылатәу усуп. Ҳара ҳакәӡам ари зыбзоураны иҟоу иахьатәи аамҭазын. Абри ауаа ираҳартә сҭахуп. Ари афбатәи абраҵәҟьа аколлегацәа ирҳәахьан, афбатәи асозыв ирыдыркылахьан, шьаҭанкыланы, ари 37-тәи ашықәс инаркны иҟало асозыв абызшәа пункт ықәгылоуп, ирҭиит. Ҳара ҳазлацәажәарц иаҭахны иҟоу амеханизмқәа роуп. Амеханизмқәа роуп ҳазлацәажәо. Ҳара уажәы егьырҭ азҵаарақәа абра иавагалан иҟоу иашоума, иашамума, уи знеишьак амоуп. Саргьы убыс иазысыԥхьаӡоит, абра еилагәагәаны, егьырҭ азҵаарақәеи дареи еилаҵәаҵәаны акәымкәаны, иамазар убри аҩыза аҭагылазаашьа абри хазы ҳалацәажәартә еиԥш. Избанзар, егьырҭ азҵаарақәа рзын ауаҩы дадымгылар, аригьы цаӡом. Нас ауаа рахь ицәырҵуеит убри аҩыза ацәажәара, адепутатцәа аԥсуа бызшәа рҭахӡам ҳәа. Ишыҟоу инарҭбааны, аԥсышәала дцәажәозароуп, уаҳа даҽакала иалҵӡом ҳәа. Уи иашоуп. Ҳара Аконституциала афбатәи астатиа иаҳәоит, аҳәынҭқарра абызшәа аԥсуа бызшәоуп ҳәа, инаҩсан ауп 22 шықәса рзыҳәан абри нас ианудыркылаз. Уи аӡәгьы далацәажәаӡом, абра аколлегацәа иҟоу сақәшаҳаҭым, даҽакгьы иацысҵар исҭаху сара уаанӡа акомитет аилацәажәара анцоз, аԥсуа бызшәа ауаҩы идырны мацара акәым, дагьыҩуазароуп, дагьаԥхьозароуп, еилиргалароуп, ианугьы убыс ҳәа исыԥхьаӡеит, иара убасгьы иацысҵеит, Аԥсны аҭоурыхгьы идыруазароуп ҳәа абас сгәы иаанагоит, избанзар ара аӡәгьы игәы иалымсааит, нас аамҭаӡа избоит, џьоукы зны-зынла урзыӡырҩыр аибашьра ианалагазгьы рыхәшәқәа рыздырӡом, убас иҟақәоу ҳамоуп, иаҳбахьеит, мамоу апарламент аҿы изааӡом. Аԥсны аҭоурых алагалатәуп ҳәа исыԥхьаӡоит. Ари хадаран азыҳәан ауп хәышықәса раԥхьа изааӡаз. Егьырҭ иҟоу азҵаарақәа, уигьы еиҵаӡам, урҭгьы иахәҭоуп. Ихадамызгьы ара ианылаӡомызт, уажәы ари агҳархоит, ани агҳархоит, ара иҳәарын, уи гәаанагароуп, аха ара иану зегь хәарҭоуп. Илишни акрааҵуазар, иаҭахым, нас иамаҳхахо аҵәы, иаҭа ус ыҟоуп. Ари азакәан иацааиуан адепутатцәа изхәаԥшраны иҟаз даҽа зҵааракгьы, Аԥсны аҳәынҭқарра ашьаустә закәанеидкыла аԥсахрақәа ралагалара, уигьы ықәган. Шьазина Ханагәыаԥҳа, Давид Ҳашыг, Камила Џьапуаԥҳа, Аԥсуа телехәаԥшра. Сынтәа Гәдоуҭа араион аҟны адгьыл ацәаӷәара иалагеит акырӡа ихьшәаны. Уи зыхҟьазгьы амш цәгьақәа роуп. Иахьазы ицәаӷәоуп 200 гектар инареиҳаны адгьыл. Аха аҵыԥх иаҿырԥшны иаҳҳәозар, сынтәа еиҳа имаҷуп. Шәҟәыла гектарк адгьыл ацәаӷәара иақәуп 5300 мааҭ. Аха абылтәы ахә иахьацлаз иахҟьаны иҟалалоит 6000 анырҳәогьы ҳәа азгәеиҭеит амашьына-трактортә станциа аиҳабы Нури Гәлиа. Амшқәа анеилга, анхацәа зегьы рыдгьылқәа рыцәаӷәаразы агәаран ҟалеит. Ауадаҩрақәа ҳазцәырҵны иҟоуп, ҳатракторқәа иҵегь-иҵегь, 202 ҳәа уажә ишәасҳәаз, 250, 300 рҿынӡа инаҳгартәгьы ҳаҟазар ҳахәҭагәышьан, аха ҳтракторқәагьы ируам. Ижәит, иааԥсеит, аԥхасҭахара иаҿуп. Ҳаҩуа ҳрышьҭоуп, ҳнапы рыдкыланы иаҳкгәышьоуп, аха амхы дызхоу ани хәжәоит, ари ԥҵәоит, ани, ҳаҩуа ҳрышьҭоуп, иҟаҳҵо сыздыргәышьом, ауаагьы гәанҵуеит, ҳаргьы ҳгәанҵуеит, ҳахьызрыцымхраауа. Ауа ҭынхала аус заҳамоу аҟара жәдырыр сҭахуп. Аочеред ыҟоуп, уаԥхьа иааиз ҳәа иҟоуп, ашьҭахь иааиз ҳәа дыҟоуп. Иахьа уааины, иахьа атрактор агашьа иаганы умхы уцәаӷәо, ус аҭагылазаашьа ҳамам, сшәыкәхшоуп. Убри еилыркаар сҭахуп, еилызкаауагьы рацәоуп, еилыркаауеит ҳәагьы сгәы иаанагоит. Иахьатәи аамҭа 11 беларус ҳазырҳәо, 11 ҳамоуп. Акы амотор ԥхасҭахан, абра игылоуп, сшәыкәхшоуп, абра сашьҭахь игылоуп, ижәбоит. Уи ушьҭа аканахьлагьы иамхны аполиаҿ иганы иара арыҭара ҳалагеит. Да, дҳаргылар ҳҭахым, ҳа ҳзы ҳасааҭк, ҩ-сааҭк уаҩԥсы иргылара цәгьоуп. Ҳмашьына хәыҷқәа ирҭажьны иганы аҭара ҳаҿуп. Агьыс 10 тракторк иахьа аус зуа, абра ижәбоит, абра абыржәы иацы ԥшь-тракторк гылан, иацы ԥшь-тракторк ԥхасҭаны игылан, ҩба ҟаҳҵан, иахьа иҭыҵит. Ҩба ара игылоуп. Аа-тракторк иахьа аусура иаҿуп. Ицәаӷәар зҭаху рацәоуп. Гәдоуҭа абыржәы ишәасҳәоит, ҽакала 22 қыҭа ахьыҟоу. 10 тракторк ҳаҳәара саҿуп, даҽа 10 ҳамазаргьы, ҳа ҳахьӡа ҳахьымӡа. Даҽа 10 ҳамазаргьы. Иара 10 тракторк усҭ иумаз ҳәа абыржәы исырҭаргьы, аиҳабыра иахьа срыкәхшоуп, исырҭар, иақәҳарҭәаҵәҟьогьы ыҟам. Сара исызқәса ҩ-гектарк еиҵны, еиҵымкәа исцәаӷәоит. Чхәреи цқьа ҟасҵоит, сеисфоит, иахьа хәыҷык ихысҭиуагьы ыҟоуп, нас излаҳалшо ала, нас ҳанхоит, аҟаԥшь аныласҵо ыҟоуп, ашәқәа аныласҵо ауп. Нас уаҩԥсы ианаамҭоу ҟаиҵароуп, ани иаргьы уажәы ршәарамзоуп, ҳа ҳлаҵоит. Жәба аамҭа убас инаскьеит. Нас ҳа ҳаиқәыхьӡап ҳәа сгәы изаанаго, зегь маншәалахоит. Удцкьи араион дууп. Ара шәа ижәбоит, ауаҩԥсы, ани адгьыл ахьымчу атракторгьы изнагаӡом. Излауа ала иҳацхраауеит. Ҳарҭгьы излауа ала ҳанхоит ҳәа ҳаҿуп. Ҳара ҳамацара ҳауӡам, Лыхны, Ҟәланырхәа, Мгәыӡырхәа, Хәаԥ, арҭ адгьылқәагьы еиԥшӡам, атракторқәагьы еиԥшӡам. Техникала иҳацымхраауеит ҳәа са исызҳәаӡом, наоборот. Иҩуа иҳашьҭоуп, ҳарҭ алшара ахьӡара ҳауа Анцәа иҟаиҵаат. Абри ажәларгьы еилыркаароуп, изымариам атрактор ақәтәарагьы, амшгьы унаҭароуп. Аха аԥсуа дынхоит. Зҽызыԥсахыз аамҭазы IT технологиақәеи апрограммистцәеи рзанааҭ аԥыжәара змоу азанааҭқәа ирхыԥхьаӡалоуп. Афизика-математикатә факультет арҭ ахырхарҭақәа рнапахьы иааргартә алшара рнаҭоит. Ирацәоума ари афакультет алызхуа абитуриентцәа? Шаҟаҩы ыҟада иалго? Аҭагылазаашьа ҭылҵаауан Фатима Гергиаԥҳа. Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аҿы афизика-математикатә факультет иаарылукааша ируакуп. Араҟа аҵара рҵоит хырхарҭак рыла: аматематика, ахархәаратә математикеи аинформатикеи, афизикеи рыла. Ахархәаратә математика аганахь еиҳа еиҳауп, аха абри афизика математика аҿы ҳара еиҳарак абри ашкол ахь ицо аметодикоума, даҽакоума, ашкол педагогического направленности ҳәа ирымҳәо урысшәала, убыс ауп ишҳамоу аматематикеи афизикеи. Убраҟа хәыда-ԥсада аҵара дҳарҵоит, аха аҵыхәтәантәи аамҭазыҳәан уаҟа имаҷуп зынӡакс. Прикладная ҳәа сынтәа иҟалар ҟалап хар амаӡамкәа. Аха урҭгьы макьана иааиаанӡа иуздырӡом. Аҭыхрақәа анымҩаԥаагоз аԥшьбатәи ахәбатәи акурс аҿы афизика азанааҭ ала аҵара зҵо астудентцәа аԥышәара аҭара иаҿын. Аӡәгьы изы имаӡаӡам, шамахамзар, афизика-математикатә факультет иҭало астудентцәа рхыԥхьаӡара шмаҷу, аха егьа ус акәзаргьы, Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет анапхгара афакультет ахь абитуриентцәа адрыԥхьаларц азы аусурақәа мҩаԥыргоит. Иҳәатәуп, аматематика ахырхарҭа ала сынтәа акурсқәа рахь ишныҟәоз 20-ҩык ашкол хәыҷқәа. Афакультет адекан Ниаз Пачлиа иҳәоит уи алыҵшәа шаанашьҭыз. Абри аматематика иҭало рпрограмма дууп. Убраҟа апрограмма ҟаҵаны исымоуп, абри ицырбоит иарбан темақәас иҟало, иарбан хырхарҭоу еиҳарак аус здырулаша цырбоит. Убырҭқәа есабыша макьана сабышак сагымхаӡакәа октиабр инаркны ииун нҵәаанӡа абри ҳаҿуп. Хәыда-ԥсада аҵара рҵоит аректор ибзоурала. Уи репетитор ҳәа узҳәаӡом, уи избанзар арепетиторцәа уи иаҳа аамҭа даҽакы ирацәаны рхы иадырхәоит, ара иара ауаҩы акы илҵырц дашьҭазар, ахырхарҭа иаҳҭоит. 20-ҩык абас иҳазтәоуп. Иахьазы афизика-аматематикатә факультет иалго аспециалистцәа еиуеиԥшым ахырхарҭақәа рыла аусура иалагар рылшоит, имаҷым зҵара ацызҵо, аха ахьысҳара ахьыҟоу арҵаҩратә хырхарҭаҿы ауп. Иахьа имаҷуп ари азанааҭ иалганы рҵаҩыс ашкол ахь инеиуа, инеиуагьы уи иааныжьны ицоит, иҳәоит Ԥачлиа. Ақалақьтәи ашкол аҿы аус руеит ҳара ҳаушьҭымҭацәа. Аха уи абарҭ аорганизациақәа иҵегь аԥара рызҭо анырбалак, уи ныжьны ицахоит. Убриоуп уажәы ақалақьтәи ашколқәа рҿгьы изагу аматематикеи афизикеи зырҵо ауаа. Абра ҵыԥх зны, ҵыԥхи ҵыԥхцәа абри ахԥатәи ашкол аҿы астудентцәа дәықәсҵан. Ԥшьҩык астудентцәа шықәсык идәықәсҵеит убра. Аха убра ишыҟало убыс ауп, абри ианнеилак, имҩаԥырго аматериалқәа рацәахо, ирацәаны ирырҭо иалагеит. 5-6 сааҭ мышкы имҩаԥигартә, аха уи изыцәгьоуп ауаҩы иалаго изыҳәан. Убри аҟынтәи иныжьны ицахәгьы ыҟоуп ашкол аҟынтәи. Аматематика бзиабара адагьы еилукаауазароуп, уажәтәи аамҭа иаҳнарбо иҳаҵанаҳәо рацәоуп, иҳәоит афизика-математикатә ҭҵаарадыррақәа рдоктор Ниаз Ԥачлиа. Имазароуп иара хықәкы имазароуп ауаҩы, дарбанызаалакгьы. Ҳа ҳҿы математика иалгаз убригьы ус илшоит абри акомпиутерқәа рхы иахьадырхәо аус аҿы. Избанзар, ирацәаӡаны иҳарҵоит ара, база данных оума, егьиума, абарҭ абри априкладная математикаҿы иалақәоу, ахырхарҭаҿы иҳамоугьы убраҟа убри дҳарҵоит. Уа иҟоуп, уа абри интеллект ыҟоуп, даҽакы, даҽакы, уи апрограмма шьҭыхра уа зегьы иалоуп иара урҭ зегьы. Ҳара апрограмма Урыстәылатәи апрограмма ала ауп узлаауа. Сынтәа афизика азанааҭ ала рҵара хдыркәшоит ԥшьҩыуаак, ахархәаратә математика, аинформатикеи рыла 14-ҩыуаак. Араҟа иҳәатәуп афизика ахырхарҭа ала аҵара зҵо арԥарцәа, шамахамзар, ашкол ахь рхы шазырымкуа. Ҳара ҳзыҿцәажәоз аԥшьбатәи акурс аркны ахәбатәи ахьиасуаз астудентцәа ирҳәеит, афизика азанааҭ аԥсҭазаараҿы еснагь иуԥыло ахархәара ззуа шакәу, ашкол аҿы ахәыҷы уи агәыбылра аниумыркы, амаҭәар дазхьамԥшыр шалшо. Асҭамыр Бигәаа иҳәоит ҩышықәса ашкол аҿы аус шиуаз, аха ишеиликааз арҵаҩра иара ишитәым, аиадертә физика схы азыскуеит, уи иаҳа исыцааиуеит, иҳәоит иара. Иаҳа аядерный физика абри сгәы зцеит, иаҳа интерес амазшәа збеит арҵаҩцәа еиҭарҳәоз аҟны. Убри аганахь схы азыскит, убри аганахь сцеит. Уажәы аԥшьбатәи акурс асыркит, иахьа аекзамен аан, аԥхьа азыҳәан даара ҳгәы хыҭ-хыҭуан зегьы. Игәасҭеит, аиаша азыҳәан, арҵаҩра сҽазкны сзаанкылоит ҳәа са сгәы иаанагом. Уажәы Уи еиҳарак изыхҟьои аԥароума? Ауалафахәы ҳәарада аҵак амоуп, аха ауалафахәы ада иҟоуп арҵаҩра сзыцааиуа, иҟоуп бзиа збо, иҟоуп сгәы згаго, иҟоуп ус иаҳа абри ахәыҷқәа русура постоянно стресс ҳәа иацуп, ашум ацуп, систем иҳәозар. Ҳзыҿцәажәоз астудентцәа рыбжьара иҟан аԥхьаҟа зҵара иацызҵо, Урыстәылаҟа ицарц згәы иҭоугьы. Иҳәатәуп, афизика-математикатә факультет аҿы алабораториақәа рыла ишеиқәыршәо. Араҟа иҟоуп акомпиутертә уадақәа, урҭ рхархәарала астудентцәа ирыду адҵақәеи аԥышәарақәеи нарыгӡоит. Года, наверное, два-три назад всё оборудование современное, то есть поменяли компьютеры, системные блоки, потом связана сеть между лабораториями, и тут в основном занимаются наши эти студенты прикладной математики. Ну, студенты, ну, помимо них ещё занимаются, когда есть окно, скажем, из других факультетов. Другие факультеты занимаются в основном только офисными программами, если что, чисто так поверхностно, ну, скажем, как информатика. Наши занимаются прикладными программами, начиная с программирования, заканчивая защита данных, сети, сетевые технологии и так далее. Сынтәа шаҟаҩ абитуриентцәа ҳзаауа ҳаздырӡом, аха агәыӷра ааҳарԥшуеит урҭ рхыԥхьаӡара маҷымхап ҳәа, иҳәоит афакультет адекан. Сара схатәы ԥышәала ишәасҳәоит, ауаҩы аҵара ирҵатәуп абри дызлахәыцуа абызшәала. Ауаҩы дызлахәыцуа абызшәала. Сара ашкол санҭалаз мацара издыруаз аԥсуа бызшәа акәын. Қырҭшәала исырҵон. Убри аҟынӡа иаасҵоз зегьы наизусть исҵон. Ахәбатәи салго саналага ауп ақырҭшәа еилыскаауа саналага. Афбарахь санца, аурыс ҵарахь ҳаиаргеит. Аурыс бызшәагьы уздырхуаз. Уи аҟынтәи исцәыцәгьан абызшәа ианакәызаалакгьы. Сара иахьагьы ԥсышәала ауп аҳәоу шеиқәсыршәо. Ианакәызаалакгьы абри ахәыҷык зхы аматематика иазцо убырҭ рхырхарҭақәа срыцхрааны, шьоукы аспирантурахь идәықәсҵо, шьоукы даҽа ганкахьала абас нап рыдкыло саауеит. Убыс исшьҭыз рҟынтәи дсымоуп апрофессор. Апрофессор Лашәриа аҷкәын Украина дәықәсҵан, зны кандидат ҳәа ихьчеит, аибашьра анцоз аамҭа азыҳәан убра, саргьы убра сыҟан, саргьы исыхьчон, докторская диссертациа Киев ауп иахьысхьчоз. Ааи, иаргьы убра аҵара ҭасҵеит, ҭан. Аҟынтә убра нас ихьчеит акандидат аҩаӡара иоуртә. Уи нахыс ашьҭахь даанхан, адоктортә диссертациа ҟаиҵан, иахьа абра дсыдгылоуп, акафедра деиҳабны дсымоуп. Азанааҭқәа зегь хадоуп, аха уара угәы иақәшәаны, уус ԥсыршьагас ианума, ҳәара аҭахума, уи зыԥсоу рацәоуп. IT технологиақәеи апрограммистцәеи раамҭа шыҟоу ҳасаб азуны, ари афакультет иалго еснагь изанааҭ дныҟәнагартә алшара инаҭоит. Акраҵанакуеит уи изыцааиуа абитуриентцәа ианаамҭоу еилыркаар. Фатима Гергиаԥҳа, Алықьса Гәахаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Уажә шәазыӡырҩы иааиуа амшқәа рзы аҳауа зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа изларыцҳауа ала, ԥшьаша арашәара 17 рзы Аԥсны иахьаҵанакуа маҷк ишәшьуеит, амш анҵәамҭаз ҭыԥқәак рҿы ақәа леира алшоит. Ҽынла 23-28, уахынла 14-19 градус иԥхарроуп, амшын аӡы аҟәандара 22 градус ыҟоуп. Аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара» аԥсуа ҭыжьымҭа абри ала ихыркәшоуп, шәыҟаз Аԥсуа телехәаԥшра аканал аҿы.